atau seorang murid, kalau handak beparak lawan Tuhan, handak dekat lawan Tuhan, handak jadi kekasih Tuhan, menjaga diri daripada dosa, baik dosa besar atau dosa kecil. آل النبي ذريعتي وهم إليه وسيلتي. آل النبي ذريعتي وهم إليه وسيلتي. سلام، سلام عليكم على النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف، yang berwudu itu, orang yang suci itu, orang yang disukai Allah, dan bila mana Allah suka, maka Allah akan jaga daripada perbuatan dosa. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Allah suka orang yang bersuci itu. Nah, jadi bila Allah suka kepada orang bersuci, maka orang bersuci itu dipelihara oleh Allah daripada dosa. Yang kedua, caranya menghindari dosa itu ترك مخالطة الفاسقين. ترك مخالطة الفاسقين, meninggalkan, menjauhi bergaul, menjauhi bakawan lawan orang-orang yang fasik. Karena bakawan dengan orang yang fasik itu membuat kita berani melakukan dosa. Nah, berkawan dengan orang yang fasik itu membuat kita ini jadi berani melakukan dosa. Apapun bentuk kefasikannya itu, ada yang fasiknya dengan sebab meninggalkan sembahyang, ada yang fasiknya dengan sebab melakukan riba, ada yang fasiknya itu dengan sebab kada jujur dalam pekerjaannya. Nah, jadi orang-orang seperti itu mesti ditinggalkan. Arti ditinggalkan tuh jangan dikawani. Jangan dikawani. Jangan bagabung lawan kalumpuk orang-orang yang fasik itu. Karena itu menyebabkan kita kena terpengaruh menjadi inting perbuatan dosa itu. Yang ketiga, caranya menghindari dosa itu ترك موضع التهم. Meninggalkan tempat-tempat tuhmah. Menjauhi tempat-tempat tuhmah. Artinya, menjauhi tempat-tempat yang mudah mendatangkan dosa. Nah, contohnya macam duduk-duduk di pinggir jalan. Nah, itu tempat-tempat tuhmah. Karena itu mudah berbuat dosa. Mudah melihat nang kada baik, mudah melihat nang maksiat. Nah, itu tinggalkan tempat-tempat yang tuhmah itu. Atau tempat-tempat nang di situ ada menimbulkan nafsu birahi kita. Nah, tempat itu jangan didekati, tempat itu jangan diparaki. Karena itu menimbulkan dosa, tempat-tempat yang tuhmah itu. Nah, misalnya di sini ada toko, nang toko ini nang jaga bibinian. Ada di toko sana nang jaganya lalakian. Nah, pilih cari barang di toko nang lalakian itu. Itu selamat dari tuhmah. Nah, kalau kita menuju ke toko nang ada bebinian itu, berdosa sudah kita di situ kena. Mata kita melihat apa, kena talinga mendengar apa. Nah, jadi kalau hendak menjaga diri dari dosa, jauhkan tempat-tempat tuhmah itu. Jangan berjalan ke tempat-tempat nang di situ banyak orang melakukan maksiat. Jangan, jangan beparak situ. Kalau hendak menjaga diri daripada dosa. Yang keempat, untuk menghindari dosa itu tarku aklil haram wa syubhat. Meninggalkan memakan makanan yang haram dan makanan yang syubhat. Karena bagaimanapun, makanan yang haram, makanan yang syubhat, bila mana masuk ke dalam tubuh kita, maka energi yang dikeluarkannya tentu mengarah kepada yang haram. Itu mau kada mau sudah. Bila kita makan nang haram itu sulit menjaga diri dari dosa, karena sumber tenaga kita adalah haram. Nah, sumber tenaga kita adalah haram. Makanya ada hadis yang mengatakan bahwa anak zina, anak zina itu adalah paling jahat di antara tiga orang. Anak zina itu paling jahat di antara tiga orang. Siapa tiga orang itu? Satu, abahnya, dua, mamanya, tiga, anaknya. Antara tiga orang itu paling jahat adalah anaknya, anak zina. Kenapa sebabnya? Karena abahnya ini melakukan zina bisa tubat kepada Allah. Mamanya yang melakukan zina bisa tubat kepada Allah. Sedangkan anak zina ini anak yang bibitnya dari haram. Nah, bibit anaknya bibit nang haram. Maka sangat sulit bagi anak zina ini menjadi orang baik. Nah, sangat sulit anak zina ini menjadi orang yang jauh dari dosa. Karena apa? Karena bibit tubuhnya itu sudah barang haram. Ada hadis Nabi yang mengatakan, "Waladuz zina finnar." Ujar Nabi, anak zina itu masuk neraka. Kanapa anak zina masuk neraka? Munnya sembahyang pang, munnya ahli ibadat pang. Nah, sebab anak zina itu tingkah lakunya, kelakuannya umumnya kepada nang haram. Karena bibit dalam tubuhnya itu bibit yang haram. Jadi abahnya masih ada harapan baik bisa tubat. Mamanya ada harapan baik bisa tubat. Anaknya, kayapa handak tubat mun dasar bibitnya sudah bibit haram. Nah, jadi makanan, minuman nang haram, nang syubhat itu potensinya besar untuk melakukan maksiat karena sumber tenaga ini dari yang haram. Nah, jauhi makanan haram itu kalau hendak menjaga diri dari maksiat. Yang kelima, yang menghindarkan dosa itu adalah as-saum, puasa. Nah, puasa ini satu junnah, satu perisai untuk menjaga diri dari puasa. Karena orang puasa biasa kada mau bakata nang kada kakaruan, aku puasa. Orang puasa biasa kada mau melihat nang kada kakaruan karena merasa dirinya puasa. Nah, puasa nang kelima. Puasa itu adalah perisai diri daripada kemaksiatan. Yang keenam, ini lebih bagus lagi menghindari dosa itu al-khalwat. Nah, khalwat ini artinya menyendiri. Kada tapi begaul orang. Kecuali fardu, kecuali yang sunat, hanyar begaul orang. Kalau kadada perlunya, kada begaul. Menyendiri. Nah, ini jauh dari dosa. Nah, yang keenam itu khalwat. Yang ketujuh, cara menghindari dosa itu dawamul musyaratah. Artinya selalu mensyaratkan diri. lalu mensyaratkan diri. Karena itu membantu menjaga diri. Arti mensyaratkan diri itu, misalnya kita di waktu subuh. Nah, habis sembahyang subuh, kita mensyaratkan lawan diri, wahai diri, ikam pada hari ini jangan handak berbuat dosa. Nah, hari ini ikam mulai pagi ini nah, jangan handak berbuat dosa. Nah, itu musyaratah ngarannya, mensyaratkan diri. Nang kedelapan, dawamul muraqabah, selalu muraqabah. Ini cara menjauhi dosa. Dawamul muraqabah artinya selalu merasa bahwa dirinya ini diawasi oleh Allah. Nah, merasa bahwa dirinya ini selalu dilihat oleh Allah di mana pun dia berada. Merasa bahwa dirinya ini selalu didengar oleh Allah di mana pun dia berada, diketahui oleh Allah. Nah, itu apa, cara untuk menjauhi kemaksiatan. Yang kesembilan, dawamul muhasabah, selalu menghitung diri. Selalu menghitung diri. Kaina kamarian dihitung, dihitung apa nang kita kerjakan pada mulai bisukan tadi, apa nang kita kerjakan pada waktu ini, apa yang kita kerjakan pada waktu ini. Nah, dihitung itu. Lalu nang ke-10, dawamul muaqabah. Nah, selalu memberikan tindakan, memberikan sanksi kepada diri bila mana melakukan suatu kemaksiatan. Memberikan sanksi kepada diri bila mana melakukan suatu kemaksiatan. Jadi umpamanya kita imbah sembahyang subuh, nah, kita berjanji lawan diri kita, wahai diri, nah, kita berjanji bahwa hari ini kita jangan berbuat maksiat lah, jangan melakukan maksiat. Nah, janji itu ngarannya disebut dengan musyaratah tadi. Nah, lalu kina dalam perjalanannya seharian itu kita rasakan muraqabah. Nah, kita rasakan muraqabah bahwa kita selalu diawasi, selalu diketahui, selalu didengar oleh Allah. Nah, kaina sorenya, kamariannya, lalu kita muhasabah. Muhasabah. Kita hitung ai, cucuk kada perjanjian bisukan tadi nang kita berjanji kada handak maksiat nitu. Kita hitung, oh, tadi aku jam sekian aku guring, selamat dulu. Guring tu selamat dah, kada apa-apa. Imbah tu jam sekian tadi aku ke sana, nang kulakukan di sana ini, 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 oh, selamat dari dosa. Habis zuhur tadi aku ke pasar. Nah, di pasar ada melihat nang haram tadi. Ada melihat nang diharamkan Allah. Di pasar tadi aku ada mendengar nang diharamkan Allah. Di pasar tadi aku ada memakan nang dilarang oleh Allah. Nah, itu muhasabah. Dihitung. Lalu sesudah muhasabah itu, tentu kita muakabah, kita beri tindakan diri ini. Kita beri tindakan. Nah, ikam tadi kan, wahai diri, bisukan tadi berjanji sudah kada handak maksiat lawan Tuhan. Tapi nyatanya tadi di pasar macam-macam diperbuat. Nah, sekarang ikam ini kuhukum. Sekarang ikam kuhukum. Ikam tadi melihat binian ada, melihat nang diharamkan Allah. Nah, maka ikam malam ini, malam ini ikam kuhukum. Nang biasa ikam bangun, biasa ikam guring jam 11, ikam malam ini musti guring jam 12. Sejam tu ikam kuhukum baca Quran. Nah, itu muakabah ngarannya. Oh, tadi ada mendengar nang haram. Ikam mendengar nang haram tadi ada. Maka ikam malam ini akan kuhukum dengan mendengarkan bacaan Al-Quran. Misal buka kasit, buka apa, dengari Al-Quran sejam misalnya, kita hukum diri kita sebagai pelanggaran kepada janji. Nang pagi itu berjanji tadi kita kada handak maksiat. Lalu kena malamnya dihukum nih. Nah, diri ini dihukum, bila kada macam itu, kita kada mau jara inya. Nah, itu ngarannya mu'aqabah. Bila hal-hal itu dijalankan, maka kita bisa mengurangi lah, mengurangi dari perbuatan maksiat kalau kada kawa sama sekali menghindar. Nah, apabila kita biarkan diri kita ini tanpa kendali, bila kita biarkan diri kita ini dengan tanpa peraturan, kita biarkan diri kita tanpa sanksi, walaupun kita punya ilmu, itu akan lepas, akan lepas kepada perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah. Nah, jadi atas seorang murid, kalau hendak beparak lawan Tuhan, hendak dekat lawan Tuhan, hendak jadi kekasih Tuhan, menjaga diri daripada dosa, baik dosa besar atau dosa kecil. آل النبي ذريعتي وهم إليه وسيلتي. آل النبي.